Tātonu le tūlai lima, tātou fisau tū i nei tamalingi, au nanga le EFKS TV o televisia lo wainga, ia mal tātou por kalame le Suluaulama i Afiafi o aso taitasi. Whamalo atu tātou tunu le taupati le nea se whiaunga luenga, malo fata, malo fa malo si nea. Se fōman via, whatalo whafoi ma whawhelo i atu le vainga le Afiafi, i le mai mo whafonga lo tātou tunu, whelava le tafo le atunu o lo e maua mai ai, ia whatalofa mwhamalo, whenga iai, ia e me se fōi o le alo tālo tātou tunu i whiau mga luenga sa whapeo na whenga iai le. So, o le whamalo e tātou langalango au tū, tā ngā luenga pisinisia la manuia maleipa, o le tātou whale o loa o le SOS, ia whapea le Papa Instant Koko Samoa, o lo langalango mai tātou por kalame, ia whamalo lava mō ngā luenga mwhea au sa iai le yaso. Tele ngā luenga sa whapeo na whitai tunga i elu tātou atunu, ue le ngata o lātou na anga i mai taulanga mō ngā luenga wha ofisa. Ia, ai whapea fo i lātou e o lo tautua tua vai, i no mafio anga, ia o whea lava le tafa le atunu o lo e mafutama iai, ia mātou te whamalo, whawhelo ai fo i le neva anga le Afiafi, tātou por kalame nei si whapoponga, ia o le Suluaulama. O le whamalo i le whale Tapuaiga fata, ma le whale talo le au whainga luenga, ma le au mātutua, le au au sina, ia whamalo atu lava mō talo sanga, ma le whanono manu. Ia Tapuaiga ngā luenga ma whaiva le tātou atunu, tama whanaua Samoa, i Samoa nei mātunu e mamau. Ia manatu a e manuia whaiva le nei aso, ia ono le tau Tapuaiga, ma le tau nofo talo, malo whaftai. Le mwhai ona whangaloina, ia le Tapuaiga fo, ia le au whaiti talo, i lātou fo i o lo o whanono manu pēa i le atua, Tapuaiga whaiva o le atunuu, ia whelava le tafa o le atunuu, po le lalolangi o lo o whapea ona e Tapuaiga mai ai, ia mātou te whamalo, ia maofo o lo whātu, ia malo le soifua manuia, nei vaenga o le Afiafi. Whata o tele ia le tā whamalo le ne Afiafi i lo wamanatu. Te langona whainta whapea whamalo le sa ili. Ia. Whamalo le ngarurue, whamalo le atiae. Ia, whamalo lava mo lava singa ese o le ne yaso. I le tātou atunu, po whea lava le tafa sa puno wa i le ne yaso, whamalo atu. Tātou paanga i atunu e mamau, malo lava. E iei atunu ua te manatu a lewa na malo lo. Tā pena e whata oto i a tō whanga o le pō. Ia manatu fo i le vaenga le tau wha uma. Le toi ia e uma le aso. Le vaenga peo i tātou le wanga i le whale. Ia tau longo le tātou por kalame. Ia tau tua nā lava lau saonga le mu. La wanga i le whale. O lau tau aveina o lau ta avale lungo lau le tele. Pe te ti le pasi. Vaenga umu whapena. Ia le tau longo lava nā le tātou por kalame nei o le Suluaulama. Manatu ia le tātou por kalame le Afiafi, ia ma le sunga ia whata māu. Manuia le aso. Ia. Manuia whiau. Sa whia ngai. Ta oto ia nisi vaenga i le alo whia lava le whia ngai ma le. Mea fu e wha polipole le ma whau. Ia. Ia e manatu i leo te lenga o le nei aso. Ia manuia whiau mga luenga sa whia ngai ei. Saonga le muho. Ia, whamalo fo i le langolango au tū o tātou por kalame. Ia, pe ona iei mtanga ruenga o ala manuia maleipa. Ia, whape fo i le company le SOS. Ia, whatasi aila ma le koko, o le Papa Instant Koko Samoa. Ia, o au nanga ia o lo whapea ona ofo ina maila lātou soani. Ia, ua mawhai e ona au ina atutu sao nei au nanga i lo maota ma lo lawa i le nefoi vaenga le Afiafi. Manatu whata o na ia le whatala noanga le fau mai. Ia. Nei te ua whiita le vaenga le puma ia tā ua. Ia te ua o le a tātou se e atu le tātou whisa au tū mo le whatala noanga o le tātou matanga luenga o le puma. O le puma o le vaenga le matanga luenga whela ua inga sole, kau ngalo sa o walewa le aso. Ia.
O le matanga luenga o ngā luenga, whela ua inga mga luenga titele le malo. Ia, o lona vaenga la le puma. Ia, o lewa se mai. Moro la tau whaatala noanga masani. Ini vaenga e tāua moe, e me se lava le tau tapinanga o le atinae. Po tau fausia se whale fau mo vaenga mo whapena. Ia, le whai mai whalau i loa le vaenga lea. Molo si la fia lau tele. Tāua fo i nei vaenga o lo fua le nei vai tau. E mi se lo mai lau vaenga le mai whafo. E la se atu tātou fisa utu. Ia mo le tātou por kalame whaatala noa ina o le tātou vaenga le puma. Ia mai le mtanga luenga o ngā luenga. Whela ua inga ma ngā luenga titele le malo. Ia le afo i se lātou wha manatu ma se o tātou watunu o nei vaenga le fiafi. And let the pan do the work. That's the kind of noise. Papa. Good afternoon, 911 Karina speaking. Papa, mana umia babe lava se ambulance anga ime imo mo si utama. Han fea mo ia lo mo tan fa mo mo. E kisa sa ola vale mele wala papa. Unga e afi mela ia wala afi le ko mbale fa mo le. Wala la papa mo po wala la papa lo na lua fa mo mo. Ole umia le taimi tau o mai whamatalanga i tūlanga i whali o loo tupu ai li whaalawilawi i ono whaatua iai ono wha o atu le au nanga sosoan. Ole ale address o lo ma o te wha mo le. Ole lua ono avai roadi mo fa mo le. E tu sai mal wha moe moe le malo i li whaingo ina o wala mal whanimari ina o whali. O lea, ole a whaingo fia ai ono whaatino o wha o atua o nanga tāua i maota malawa. I le taimi mana o miai, ma e ono lawe ina ai se soifua i tutunu nei se kone, po 9 minuti, pe atula i mai ni whalalawe whafua se i whapeni. Mo nisi whaamtalanga, whaapsota i mai le vaianga le puma, e le numero lua, tasi ono tas. Ele nei vaianga le tātou programa le Suluaulama, ia, le fo me le taimi le mātou whaatatano, ia, ma le tātou mta ngā luenga whilawa inga mātina, ia po vaianga fo whanga mapūlenga i no whanga i taulanga, ia po le puma fo i se istaunga ia leo matou whaatase male sunga ia tilialo a tina e Frechi a pere sunga ia David Ensar ma lor se fu mnuia o su ma lor se fu fatalo fatu i lau sunga prosetta le fonga programe nei tu la fiafi fatalo fatu i le pa ia mal malo la tunu ma ua mai nei ala tere nei tu la fiafi ia fatalo fatu i lau sunga fonga tatu programe ia ai Atala fo le malo tato tunu ia fatai fo mo leva no mo fo i em fai fo nei vai ngona to fa wa fa manatu fo imta fa yo ale mtanga wenga mo ai me se fo le official puma ya ma lore se vo mo lo sunga ya o le tato programa ne so pe o le fa nga ile vai ngala va le fa tua tusina ia por family no ona i awala po na street fo ile I tono si o tātou atunu. Ia rā tōtu rewa no i lau sunga, tiliaro, po le ase, wha malamalamanga o nei mea, po o anga i se, anga inga e tau e no wha tau nu, po le tau mwhai temini. Ia, whaftaile mo le awa noa. I ono lewa se e ale wa, wai atina, whai asina lewa na mātou tatal noa, mātou whaasua fo me ia ma tau foi TV ala la vai dia ile ni fo pro que tero ila lo le tanga luenga ia ni ngata leo le vai ngal pumba ia ana o se to tau fa pula tu la ole pro que te ale o le fa tu sino mo tomala ia e tu salava ma belo fai atu mau o le street addressing ia po le fa tu sino le o mo tomala ia o le nipoloketi o lo amata i lona vaenga mo e po le phase 1 i to tonu ale o le 2 kilomita fatamilo taulanga o pia ia lau faatino le ninga luenga o le fasenga ina ma fatulanga ina i o numero o mota malawa i to tonu le o vaenga le i lona vaenga mo le mai o mai ala tulanga le o mo na fatino ina le tulanga le o le fatulanga ina ma le vai ino numero i mota malawa i lunga o whanua ia umia saolotu po Freehold Lands ma fali o loo i lunga o whanua ia whale anganu to tonu lava leo vaenga leo lo whaatino le poloketi temi nei ua umalana whaatino le tulanga le i lunga o le test up o lunga system
ia o te milani ia o ma fo ina mato asia ma faile le ground truthing work na ia mauti noa o nga tusa le me o ilunga system ia ma me o itua na ia awane ia se fete na ingo o system ia ma fanua ia ma fale tangata ina ia pa le ni le ia o le ala o le matonga luenga ile tulanga le o le fala wilo pe launa ia le matu te wia ia wala fo ile fala wilo tu le malu le o le wia le o fa nga ina le o televise ia o le tio ia o lungo Facebook ia ma penga fa ilangi ia wale le fala wilo to bloketi ma le fa manino ina ile malu le tunu le nei fo inga luenga tele tato malo maltu langa wa yai o temini wa mai ona mato wasa ile fufanga le project il taimere I faia ia lockdown e fai fatatanuanga mal tunu ia matangata umoro to tono le 2 km fata milo le taulang ina ia la to manino fo il project ia matu watu ia la to fai numero to atus pita ia nei fatunu ina ma fai una fatunu ina le tulang ona o tato vao ko vitila na ia ile amtanga tau sanga na le fai no fatunu le ala sa matu ia sia wala o le ave tus sa matu a matsa maila I vaenga I o official malo ia business tu moti tono taulanga o tamilane ia te lua ngai mai nei te nei le taulanga ima ia tanga venga malo ia fale malo le o pila so fai numero o fai numero na ile o ni numero foi na le se va tulang a o le numero le street address number o le numero to atusilia le a fale pe fatata ingala le o le fale la le altati le ile numero tasina I luma tele numero tasina ia o le street number nga le altati ia fa pe ala le street address ale altati o le tasi o wifi ngoa le street address ile awala o le ngoala wala le luma altati o le main beach road ia o ngala tasi main beach road I songi so le address nga le altati pe ona tu langa na le o ye te mini o mai e mtanga luenga malo mara to officer o la to fale lo ye le o mo no fa pipi la to fa numero la to atus e foi pisinisi le o ma fo fa pipi la to fa numero mal termina ne yo o ma e fo ona ma to fa ia fa tata noanga ma sui no ia sui le malo ia o po sui te mai taifo e uia to ele ma to bloketi I to tonu afionga ia afionga ile tonu va mo le bloketi le ala mai ana ma to feilo ai ma sui te mai tai ma sui no sui ma lo afionga o mtau tu tai mtau tu ta o apia ma fa pe ia vai moso ia o mana ma to fa tata no ia ma tu mai foi la to foi va ai po le foi se la to feedback e wina le bloket ia no fa pe mai la ia se I fa o tono no so la to le la o tono no e fa o ia le bloket ia o mala le la ma te fa tali le tali mai o isi a fio anga ia pe o vai moso ma apia ai o mta tu le o mo tali ia le la o mo na ma to o fo le mta tu au te loa o la foi la wa pipi la to fa numero to atus te loa nga ile malo la tu na ile tule mta utu ya o le ai ya mai se le tule saule na ile mta utu role an I o I mota e anu tu tonu tu o le afo le pero ile lo to ale mamon o nalo o tele na fa pipi na ngala to fa numero ya to atus nei te ua pasi foia lo sai po wai lava se pasi lo se fale va pe pole ale fa numero il mole o fale ia o fa numero ale o fa numero le to atusi olai o le street address number ale ai wai telia na fa pipi ia fa numero ia ngale le face for na lo fale ia po lunga I for fetto fu lava le tu langa e lo atu iluma awala pe wai pe ole manaiti la vale pole au ngala vale o ne bloket ina ia fa ngofio na ilo tonu le mea o yaile a inga pole pesilisi pole foi au nanga malo awa pe o tulanga o pe o tato masania ia ole a fa sino se fale foi na le pe te alu te malanga se ta avale po se taxi le tau fa sino se me se le awala ya nga ilo lo mota po lo la a fa pe ta to street address ia na le
piki ai lunga lo telefoni ia vili ia sau ile le taxi le lua lima a vai road po le ia sau sa ala i lo melete ia ele to ese tau va ai le pala au po le mango po le fale e fa fing tsafu le meana le sa tu fa tino ina i temi i mo vai fo ai pe o tu langa na fa mo o le poloke ele ngate o le temi e tu po fa la pe on tato si le fia fo tato i tele o fa la o tu fa nei vai temi fa la tu fa po se ai la le tato system le po tato poloke o le street address fai mo fia na i lo me o tu po se fa la po lo tu lai mai se Svala e vave foi una tau nu atu ia i la to e pe o leo ia pe o la to ia lo ia ambulance ia po so service lava response ki me tu pe fala pe o tu langa le o ma fu ia na faia nei polo ketima tama faia ina ia tino menta tu polo ketia i se tu langa man ina ia awa lava fe malanga ina mai ngata ile ia o le fo wa sa li vali nei luma tatu atu wa le fa nga ina la ole fa te konolosi nei vete ina ia tatu fa tasi mal te konolosi ia li ngata ile io fe mala ia le fu tatu wa ia tu ile wa matan tatala tatu poras ia le o malanga mai la to fa sina leva na ne tu no mamau ia ona le ngata voi lo tools ia to o mai tu wa tele fa no occupy no no foi ia tangata ia finga tafo na to lo po ferme o ia le ainga ai o mai la tu no tatu no o le wa ia tatu street address e o fingo fifo no la to fe malanga i tonu Samoa e pe o la fa malanga i fo tonu o tonu o no fo mau e ne vai tai e pe stai fa tanga tu le o na luenga lu e nei tai mi e bloketi tele le ta to malo ya so ti le bloketi le wa le von fa ta ti a le fa to a fa nga yo ile ia e o space tu langa na wa le von na tau fa fau mani bloketi pe na mata mai le lua fe suiva ia e wa e mo ia tatu tunu ia tau ele lava tatu resources sala ele pe isa tunu fia failo se mea ia apatolo ia se le tatu tunu e mo ia tau fau ala tatu system le tau wa mai ia ni awala fona le fau tatu system na ia o mai ale lua fe losfu wa mautulele ina le na amata rona ona fainga luenga ilunga le test up ma fainga luenga to tono office ia le wa tatu o mai le netau sanga lo vai ma netau sanga ia le wa amata rona na fa matu o tu ona le sa ia le fa mo na ia mautu le system ai le i fa matu ina tu le malo la tunu na ia ona e se fite inga to e fo muli mai il taimo idum maria le tulanga le wa sa no yelo sunga tili alo le ele a mai le tulanga le e pe fo tato va vai il maria lo to tala la va o telo o tangata le la ngai me tangata mai fa fo ana ele so ta inga le fa ingo fieo le to ye to inga fa sino voe lua mango tasi le uru ia e afere lo wa sa le o vale mane tele ne o le si ai ki o me vere o le ngore street ai tu si e lunga ia e numero e tu sai o le sfrurua nga ile ia le tu le ia fa ingo fie foi ia o vanga le pe o avtava le ia pe tu langa na le afa pe ia ni sle malo la tunu puna ia fonga le e o le main road le ai anu i tuala wa te le lo ala po anu mera le e faila le bloketi e failo lo luma i mele e amatanga la wala le e lo ai a me o anu mera le tu o le amata tu le lima na se fulwa ia ni mera fa ngo fiele na sa wala tangata ti lo pe o tasi o tolu sa lo ka wa ku ile wala le kilo o le lima na ile sul tasi no mera le tu ai na tu fa wa fele wa pe o fainga na le fa ele bloketi o numero e fe la foi foi na o numero le sonia po odd numbers e le tuanga vali o numero sonia po even numbers e le tu tamta so la faingo fia la te loa po se fata te inga ngai mai child taulanga e faingo fia na e loa le tu le wa ia numero even numbers pe na foi no ele tu le ia odd numbers po se te inga la i le main pitch roll le
awale sa o mai I male palan mal o le tu mo pitoi tai o lo ia even numbers even numbers o le tu mo le pitoi o lo ia la numbers sala pe tasi le tate fa so mai tasi tolu lima fitu iva su tasi fa pena ya o le tu la le pitoi tai tu tamta ya mata mai le lua fa ono palu pena na ya se anga ya na o ma le street ya o ma foi le no me mai ya lau sunga David ia pe o lau sunga le fia ngai malvanga le pula ngau tauranga toi fa mana tum ta fa yo manga luenga fo ia fa tino alvanga le pula ngau tauranga ya malo fa tai ya au ai le yo tu le tu langa le o toi fa mana tum ta fa yo ia le ofisa ya fi fa po portfolio oi atu le winga o fam talanga pe o no lau si le fia fo i lau sunga male mal o le to tala ia va foi le to ia nga I mai foi le malu ratunu ne la o mai pen sa no ia sunga ia ti e o mai se swinga winga esel mele we ia le o lo ia numero o lo ia fai numero foi ne o nisio pisinisi o fale ne ngata ile o fale o malo o lo pi numero e mai foi la e mana ia o tele foi le upgrade foi le o wala ala ai foi do mas o tatu o nu ia le ngata ile pen sa no foi tiri o lo o man fa alu ia ia tuftu faina foi o nisio o numero ai ngai ngata foi le tu songi pa pe foi le mata auto manisi foi tala fata yo pia a mo ila tola o le fu e fausia se fale a le o pasi atu le ofisa ma vai nga le o na le fu ia mo ila tola fu e fausia se fale no fonga o le o pasi atu ia vai nga tidialo le fa pina o numero ia fa so tai mele sunga ia tidialo ona fa ia tuele o le sunga tidialo foi mana na vai nga oni fuanga foi le o numero fa popo inu wa e minei o lo ia fa nua foi le o le ava no o le la e o tu ia pa o la o mana saunia numero o lo o le ofisa o lai o wa lai o ia se fale dunga te minei ia o man saunia e le se si tu la fo ia sunga tidialo ya amo fa popo foi le ia o fanga le ngaluenga fanga solo ai le official fa tino ina le on mali nga tau watina e pole pe mita pe on se upu fa ingo fie foi le o ai tele se tai le malo tu no fa pe nga o pe mita la vol pasfale ai mo si la fia le ai e mo la vol mali nga tau watina e tau na ia se mali nga e fausia se ngaluenga po se atina e lungol fanua fa to fa ile o pe mita o le tulanga le structural fale le po meo mau tu le fale e o atu foi au pas fale au engineer au pas fale e au tiro po le meo mau tu foi tulanga le e se la permite au pas fale e ilunga vai ngal building division e se il permite le fa ngol mali nga tawatina ila le puma o ila le mana o mia ia fa peo fanua fale nga nupo fanua Samoa o ila le mana o mia lo ia le sang ia le ale pulo fanua fa o le sa o le ainga mo ila to o lo fa peo e se sa o le ainga fa po tu malo le sa o ila foftua tapa ilo ni matai sto lu pe to e ni matai fo ile fa peo o so kasen po tu la venga la e se le nu le afio anga la matai le ai o matai o lo tausia le ainga o lo matai o lo tausia la ainga ia ma lo ia le ia ta fo I lungo fo I fanua ne o lo fia fausia nga luenga pe o tu langa na I telena ona FCC ai fo inisio o afo o mata upu e tau mai le office I tu langa la vai I me tau pule fanua ia o le temine o lo wa le ngata ona saini pe tu mai fo se tu si fa ilo mai ai o tapa foi le office ia le pepa famonia o umana restana le matai o nisi wo mai fa nga mai ia swafa fo o ainga fo ile mentu ia ai le ia lo ia se matai fo ile matulanga fa pia ia le la wa no tele ni fa fita uri wo tula I mai fo ile manga et fo I famsinunga fo nisi o mata upu ia le la wa tapa ilo ia pepa fama ni o matai ia ole vai nga le land title le fa piona le officer from snonga le fa piona na restala ia matai
ia o tulanga ia o mea la ia mana o mia fo ile pe hape e tu mina mai sta sanga tonu o fanua falenga nu o mana o mia le saini al matai o le pepa fa maonia o le ata nga luenga e mana o mia la vale ata nga luenga le ngata ile o sina ta fata ita i o le fatulanga ina o le nga luenga i lunga fanua ina ite iwa o la weini fata ita inga o se kwaka ita alo ini fale se tolu lunga ale mana o tomo mono to malesi se tu lovo ya to mono malesi ta siton ya afa atupo maila se fa fit se afo se pe fo ile fale la pito itu ya el watula le tavale tinemu wale mafai ona sawa tu fo ile itu ona ya o tulanga umale tauna ilo ya awane ilalo i fol tolu mita le va o lesi o tulu o lesi fale anga ile si fale e tauna ona va mau fale matulanga fa pe ia ele ngatar sanga le mu ia fata wa sanga le mu fata wa sanga le mu o ai ele ngatar foi ia wana i lata i tua oi ona o telefo yo fafita o le ia mai foi le malta son o le mele o sopo tua oi o le tua oi ia o tuturu le fa o sa o vai timu o le pa u tonu i no lo fanua a fa alu mai ia ma vea ma maria e mai foi fafita o di mai lesi tua o yanga e foi lo sungolo o lo nganga luenga ia o nai vaenga e a foi etapa e le ofisa e nei fa solo lo il fatino ino o malinga tawatina ona fatino le asisinga eta u le asisinga ona le asisinga o ila e mo wela no le ofisa en fainanga e tulungo fanua ona ilo la ia le ma sosoani tu foi e mo whatever no em fem sosoani tu ale ngata ile o tonula e patuina man male ngata utina esfuru aso e fatino ina il pokalan e ma faina ilalo mai onon ma fuanga foi ile o ie mo whatever no ia mantua elena o tasiru torun pe mita fatino ina vai aso tu so tonu ai vai aso ile afo e ano no ai ole o tarsanga o tuina mai ton ia pe sfururima ia foi então sanga tu ina mai toni é morsida fia ia mo ia to tere la fenga venga pa ese vaenga ele ma fenga so po ia tui el mato vaenga o lo vai el so fu le on manot no itu langai a fai fatino ia vaenga au fai pe mita o mai la fai pe mita fatino vaenga sunga tiriano ia o le pe ole ala le e tawena malama foi le malo tsato tu no ina ia tu mai ina ia so mo sira fia foi mo so se fatino nga luenga ele fa pe mana o lo e fia fai tai ao fai lo tai ao e tata ona e plan ahead foi ile fa pe te o fa pito mai luma te fa pe le lo pe te o ti fa mas sta vale la wala sa fa ina ia to tu lang fa pe ia to suilo ma fa o tu mai te si tu lo nga luenga pe o ala ia e mana o mi ile le lava ma o le tai mi foi ile ta pena le ia ina ia ma fai ona fu la sunga ia vai no tu le ofisa fai foi se fuanga foi ile so soani te o tu lango le fatino ina o nga luenga ia ma o le tau tato o le pemita o le tau ma wala no le tolu sutala o manga luenga ilalo mai o le limas fulu afe e tolu sutala e tau no fie lava le tulanga ai tau no fie e fa peona ona sefe a mo tau na fu le a wa ia tupulanga fai mai ina ia o mai fo ia fa na o lo fai mai o lo ini o lo sanga le muri se manga pa o lo ava no fo ia tulanga o fanua ma me fai na fa tindo inga luenga ia ma ole pe mitai o me tau on fai wa tau no ini fa salanga pe e mo watchinga luenga po se me pe nai o yeso na pe mita ia esa ole e ale process al office fo ile fa pe tu ina tu staff al termine o ilo e foi ele lo ia mtanga luenga ia tu la fono o tu la fono lu afe malfa te mile sa ustai le malo da tu no al termine ia wa fale ustai te ia o sa ma fu mai man tu se fa matala tu pela o initial malo da tu no e lo mana malama le il tu la fono e lo mama lama foi ai me se ai inga foi le tu mo tu foi salafa e lo malama le tu la fono a me fa tino se maringa tawatina o ila tola yo o tu funga o lo fa tino ina nga ruenga o fausina o la tola yo o mo tu ai malama le
e se pe mita le puma e se pe mita le au pasfani e se pe mita le au ti e pe fai o sopo ia au wala tu langa foi le la to e se foot path le o umana fausi ma tu langa fa pe ia o la to la ia tono na fa malama le ainga foi le te me fa tala no ai foi nga luenga foi le fa pe ia tina e mana o mia le tau sanga mua i o malinga tawa tina e fa tino uma ia fofonga fai ia fa tino le lo fa wai te o inga luenga na luenga i te mi uma vai foi o ele uma le luenga au ta ofi mo Faamisionare ole ia o inisio nga luenga o to e fa le nga ina uma o saula wari unga Faamisionare fa o tu ila le fale ia o ila o mai mau ato se le ni foi le pero se pero se tamo faingale ia saungale mu se felse le ni foi le alo fa peona saungale mu foi ia fatino ino nga luenga nga luenga ia po nga luenga inga de fatino no itua apalai mal pe mite ta uma mal umi le la nga yo nga luenga le ia e saule ole umi ia fatino nga luenga ia e tu al faitalia foi de ole ainga polale umi e fatino nga luenga ole pe mita ia e lua tau sanga ia le valid le umi ole e tu atu le tau sanga fa pe uma le lua tau sanga le fatino ina senga luenga ia mo to e mana o mi voto apalai e to e apalai mai foi ia e tau sanga ole unga lo sanga fa pe ole pe mita le apalai mo le nga luenga le ai lua tau sanga lo na umi e ni singa luenga fa na fai tonu ile lua tau sanga le e fa nga ia pe mita letas ia ai saule ai ia fatino langa luenga ole tau sanga mai ai fatita inga o se fale nofo ta lai se fale Samoa foi ne ta lai ia afa pela i te o mai nei tau sanga approve adverso ne i o adverso ne fai lo fa vai o e ma fai la ona uma lo tau sanga alanga fa vai ona tu fa tu ino no i tu fa wa wana renga ona e ainga o e foi fa lave o se foi fu fuanga e se leni ia o tato ele no for se leni ona pe ona no ta inga foi na onisi o ainga foi le mana o ia fa tele va ve le fatino ino nga renga le office ona ole afo o tu langa la vol se leni ai ma fai ona fa pe o fai fa vai o le fale ia ona to fa wa le stemi mun muriani po tau sanga fo ia to fa uma role nga wing ala o ye fa va fan ya mere mane me le fo le le o nga luenga ele fa ya wa mo to nga mena o le adwa no fo bo le tupe sa o le fo nga ta wa fo me se fo ya ila to o no fo tal fa yo o pia o le o fa ma ilo longa so ele taula on to ila los fa va fan tu uanga i runga fa ina i ro o lo mi ona o le mo wala va no e fausi alfa fatino lo tu langa tarfea nga ia wa ia pui nga mai foi lolo ia mi se la pe fa pe mo la no fanga la fa wel fa ia disi mai ile tu langa lenta o le sunga ya David ile fa tu langa inga le o treswanga ha pe watule le nga fa le ye se fa no le va na mane te le fa inga fo fanga le ava pelenga te sfurfitu ia va se fa nua so lo ma se fa nua no ia fa sfui va fa nua le ia se ia per tu langana after ele foi sunga te fa na tu matul e vele o misia afa pe o se vai nga le pe le ia fa le ia le fa nua ai le se fa o fa e fa tu langa numero su fitu su viva ai ela se tai mi lumana i te sumere tangata le ona fa nuale fa san fa tu sala ela tu office o la wo ele numero la na tu ele e peon sa no ele misi tra tu al numero e lunga fa nuai mo fa nuai o me sa lo fa solo ya la ya wani ai se tai mi lumana i tu fa me se palai me se pe mi tsa fu ngale mo se fa ia no mai lo tu ai fata si pe fa pena ta dia le ufficiale pe lo fata si ala lo pe tu mal numero la o lo tu atus lo mon fa tu langa lo ufficiale io da tu e tu la io mon fa numero ma e se le sta se me
pe tongi se tu pe fa resta le no lo tu sa ia se tūlanga nā o te whiwha manino tui. E reima se tūlanga e se tupe i le proketi. Se pawale le tūlanga le ma te whaia o le whaia o numero wha matu atu le malu atu nu wha pi ina i lunga o latu ma wha i lua me whuna i lunga o latu matu. Ai le ise wha pe tau le stala me wha pe ia le stala o numero le sulu. E se tūlanga wha pena. Ona sa i whuna tu poka la me le sa whaifo i mua ma le sunga ia le sa fisilingi e tūlanga le nei te iwa i ele au tau whase. Te ua tu whape atu ia le stala mai le numero le ma wape tapan tupe wape ia an whamanino atu tūlanga le ima se tūlanga wape na le ofisa ia le o umar whaatino latu na wenga taimi o iluma wheluai an tu atu lai o numero. Ai le o iese ngau ta inga le ofisa me iese tūlanga e totongi se tupe. Watu am whaile e watu fualo e watu whamatu lau numero. O le tūlanga fo ile alua umana matu fatino ina temine lewa fausia proketi ma toi atu proketi fa pinu mera mo a inga i tono le banga mo e mole vaenga mo lava le proketi le fatino e proketi to tono lo kilomita fatamino le tula ole taulang e fawele e proketi le sign ma watu fa pinu mo lo fa ai mole luma na ivonen wanga ia tona i tuale le proketi wa machansi la fia malu ia ona fa matu atu le il tangata ia na te fausia la na ia nu la na ia sign bona le e fa ilo mo mo tanga ai o pisinisi ia ma tanga luengan malo o temine la fa ia la tu ia numero tu sa non ma tu fa pe atu ia fa tanga por tati ia ma tu pe atu tati o numero tati ia na wala io le vaenga le komiti al tate ia e faila tu numero pena umala mtanga venga umal malo pena foi pisinisi lo aven ma tu si fa mtala il blocket ia ma fa ta u mal la tu numero ia na wala la tu e faula tu design la ko sign ia fa pin la tu fa timine ale wa to inga fa na ile tate ia na tase al fa te le mtanga venga ia tu no winga tau vana mtanga venga ia e fai la tu numero wa a tau le tas io le fa le tas i lo mtanga venga tu tau vene la tu mela tasi pa tasi ia na la tu le ia ma il tu langa lo si tu so le fainga na o fanua ia o ia pe ona tau te meu solo o le numero ia o totus e assign pe allocate ilumna fanua le au mia sa lot freehold land o fanua o numero lana e ave le land owner a fa pela e fina ngalo land owner e mana o e identify la ia toina tulanga ia pe po ngata ile po fale foina le fale tali malo e ia fale tasi voi a fa pela e fina ngalo le land owner e identify fo pe fingis ono winga a fa per sfulu lua le wa assign ia mole fanua le no winga sfulu lua ia tonore le land owner pe household 1 household sulu household ina ia unique ia address of fale tasi pe na foi la taxi a fa pe foi la fina ngalo wa ia taxi lo la lo tanga lo ngalo le maf por tanga lo ngatu pe la fina ngalo le maf e identify ia na tangata tenants le ia tanga lo ngal ma lo le tuno ia fai no tanga identify pe na o le taxi ia pe le level 1 o la tanga lo ngal taxi level 2 ia la tanga lo pe ai o termine tele official al malo o lo ia tonu ai fale to tonu le official se fale se tanga lo o lo ia le support fo ngale e ta o mai afa pe o le pole ale level o ia le tanga lo ngal ale level le tanga pa pe na la ia le taxi le taxi ala tu numero ai o fale to le ton e le pornga ia ta o mai pe le level 1 le vai ma tanga lo ngal level 2 la tanga lo ngal pe na o mala ia official ma sala pe pa pe na se tau fa tanga tu langa le pe e tu lai me tu langa e mana o le land owner e identify ana tenene ko langa an fanua yep ore o tu no po ye ni si vaenga e tawona si la fia le malo si tato o tunu ia ko o ile a nga ilu le sunga te Faftai ia o
na fo ia mo sila fia fo o le ofisa ni e renga la vaenga fai permita o le foi la vaenga o lo vai so i fo le o manu na tunu vaenga i la to i o lo fasea mai foi le o i la vaenga le mai tonu fasea le manu na tunu le ngata o afo o le asu o asu o ai fo o tainafi fo i se tu ro le fa fonga ya o leo o música ma tulanga fa pia o e foi lá to fa se e leo Tapuaiga o tulanga fa pia o normal fo mai foi o fa nga ia e PA system te tele foi ma speaker te tele e to tonu o afo o afo o fateta inga o afia ngo vai tele po o no fa vai va pia ma o fale o fa atino ia ia nei Tapuaiga ele ni fale fo ia fa pe ni fale sama tulanga fa pe o fale nofo o mo servia fo o i le ofisa o fa pe o se fale nofo o le fo fo ai di e fa atino i Tapuaiga e fa atino fo de permita e fa atino fo malinga tawatina o no i o le mai e le malinga ale o lo na fanua pe fa atino ia fu fuanga fa pe i lungo o fanua se mana o mia la permita ona vatula ia le o afoi e mo conditions foi leo tu ina to the office a wai le fuatanga le leo o fuatanga le tanga ia o taimi e tau na fa ngata i foi le a wale no fo leo ne va engo le tunu o taimi e tau na no sa loto e fa tino ina o Tapuaiga tulanga fa pe ona nai ele fa pe o ese pule foi le office i fa tino ina o ngalwenga foi ai oni fautuanga e tu ina atu a wale no fo le fo io o le fa la fo tonga fo i pole no fo i tonu ai a wane ni tupuaini fese se inga mai fo i va o tua o ima tulanga fa pe ia le ngata inge o afo o afo o manu vai fa ta aloa po manu vai fa ta le ngata ide o afo o tani o fale le ta o le fausinga le ali ai mai le manongi le tarfea ngai matulanga pe o tulanga umai e mo so soani le ofisa foi le feina tuina mai tonu fasea ona nga e suri tueiro i don sa upu ia ma fautua foi ai ngolo o fale tonu ia tulanga fa pe o la to loi i o lo fatino tonu o afo o tulanga va pia pe foi ia fautua e mana mia se sino foanga e ave ai o no lo afia uma so fo le o ai nga tula ia o afo o isi nga luenga ia le o ofisa lo fatino ese mai ai i marianga tawatina e po pe mita fo lo fatino ne so no winga lo so no nga so lo mita fa yo fo ile ale al tato mtanga luenga o le longo tanga tai i le se manga le po le me le afa i i fa taula i kutenga mena o le pa o ia tulanga fa pe fo se pa po se me pena ia o le mta fa yo ile mtanga rengo le o le tau i tanga tai po tua o i tono le faftai ona o vaitele ia le no umana mai o le sustainable management plan o umana vai ese ano foanga residential o lo la le malo no ese no foanga o fai pisinisi ese no foanga i lalo mai i vai tele lo fatino ngal venga tele lo fatino ngal venga tele masini e la to inga pa o foi le vili ma amatua i pa o ai le aso ato a fa pela le we o lo we su mai e fa taulo fa no i tonu le no foanga le lo i vili ma ia e te lo e tu ina atua e vai nga o lo fa ia sanga o marianga tawatina ia ma fa ilo atia o no foanga le we sa fata o no foanga o lo ia inga venga tele ia ma o na pa o ma tua isilia ile ma tua i fa tele ina le pa o i te no le aso so tulanga umai e fa ilo mai ai o tulanga ia ilo ia ele ilo atua le ofisa ia i fatino ino atina e ainga o lo fatino atina e ainga ia o pelo tulanga le fa ilo mai fo ile e ainga tua ai me sia vai te mine wa matana matimu ia pe tulanga la ia waria e malo manongi le tal ia o ila tulanga le ole la e vala au mai le malu le sunu to mo tuina mai ia fa sea ia na fo tu le ofisa fatino ino ia
ia le afo ia sisinga ai mo ila tolo mo na mia ia le fo ne au nanga ia lua tasi ono tas lua tasi ono tas e wala au mai tonu fo ia fia la wala fenga fo ia if so ania tu fo ina mata upo ia tato officer sava ia o le la to titi mai al to fa le o officer il ma ke ki sale lo wow i le va le officer o ti e le sa ma to fa ngaina ia te mineiro fa fo wina le officer fo ina ma to officer il ma ke ki sale lo ia stemio la tamaya stemi e to tala lo fa wa ro ia ngal wen masani mo tseri sala fa ia fa tai ja ma te no tato te mi fa tu ngaina fa tu ne no po ye sei si vai ngol officer no ile sunga tiria ia ele si vai ngatele ole o tele na ni no tu nai tu langa e pau ane ole fa mo ale le polo ke te termine polo na vai ngalo e polo ke te termine ole fa la wiloa tom fai fa la wiloa le malu la tunu ne polo ke te tom fai ni au wala fona le fa matu ina to ai tanga fa fa ngofi ona fam tu oina tu i malu la tunu na tu tu si a wale fa pi na lunga i mat fa ilo ina mai foina le i luma o la tu mota i nga te le o la tu fanu no o pe o va ngai tu wai lo tu fa pro ke tin ia manino le tu ton wai le lua ka kilometer va nga mo le o pro ke ti po le lua kilometer fa ta mi lo tu langa lo fa ina ia a mata mea tu toni ia o tu foi tu a mata tuna fa so solo tu le ne polo ketito ia la wa mata tau lo ma se atsa foi na le fata ti o ne polo keti ma so nga o nga tu no tu no ia le ngata le ia o lona ia foi ta wa i le malu la tu no i te me tu poi fa la tu langa fa pe ia pe o se tsana tu na le of time love no David is she Aftaitini la vai so te ro ya alo aftai na lo fa fonga sa mo tato por kalame man tanga donga fila inga tina ss ya fa pe foi le anga de la to te tanga donga fila inga ma tina ss ma le vai ngo fo fongo pulengo ino fanga tono le taulanga ele ne Afiafi ya tonu wa le ya to ma wa ilo foi lo tato watunu ia nisi foi o fala lo pe foi na suma ele sunga ya tilialo i fa pe foi teve ia longo pu ele lo tato watunu i va nga tau na fai ia ele fa tino ina se ngalwenga ia mo le foi le nga fa tele e ia lo sunga nei sunga tilialo mo fa pe teve ia suma foi ma tala mai au ia wa tato po kala me ne Afiafi ia wa fa fonga mo se tato watunu ya la to foi atu tato fa sa la wa ile sunga ya le fu ya pe le sunga ya fata ia mo fa wa wina o tato po kala me o le Suluaulama ya mo mato nei ia man ia tele ia fa sa sunga si tato o tunu ne Afiafi se kuri mesa ka vale ngal mo ai mas ni bekeli fe foi iso ke sa usa oi bekeli e ka ura ura pe e a fero ka makau e fa sanga kule pa tu sama sama na mai ka e a fero le ngavane nga o ngwangai fane ra ka sole mo kwa le vale o fiu fa ka dia ku e ri uso ko fiu su me ko fa le piko ule o ko su tape na ine le malo se fufuanga taua e ala le fai moino a wala ma le fai numero ino fale a wala fai fai ngofi ino feo inga manu malo le atunu ai mese o nanga taua i taime mo mia ele si loura go inga le ai no slow right very fast Mafia mawali ngola wala man ngumelo fale umarkis mo nisi fa mtalanga fa so ta mai vai ngale puma ele numero lua tasiono tastas ya toi tali mal tata por kalamel Suluaulama le va ngala Afiafi toi fa le nga fa tele sunga se mau le nga tailea o le fionga tilialo mal sunga ya David o le va ngale puma o mtanga luenga o ngaluenga fela wa inga ngaluenga tele al malo ya mo le faltan no ngal ni va ngala Afiafi nei va nga mo silfia le tele tata tunu fe nga ye pel tata va ngale puma ya mal tau fa tau fai ngole poloketi le o le foi le wa yesu tatu tunu fa tuatusi fa numera fa tuatusi no wala mo fanua ia mano fuanga o lo fa peona o mawelta to tunu
Te tele nei vai ngata ua sil fiel tātou atunu. Ia manatu fo ia na fo tu ina mai nei numera e se fisili fisili ia ia fa so ta iane ia le tātou vai ngal puma ia ina le vai ngal tate mta ngaluenga fela wa inga ngaluenga tele malo ia monisi vai ngal fiel tātou atunu. Ia manatu e tele fo sia nga mo tātou. Ia ngata fu ia le whaingatai le amatanga, ia e masani lo foi. Ia u whaingofia mea uma. Ia wa foi le whaatatianga, ia tūlanga e pe ona, ia i foi le poloketi tāua le malo lo wha, pe ona whanga solo. O le poloketi le whatal poloketi mai le whainga malo turuai, e manatu le whaau pe tātou whainga malo le nite. Ia. Mo le sirfia le tātou tunu. Ia, manatu ona o le tātaimi, ai tātou tūla lata fo, i le taimi o le tātou sauninga loto le Afiafi, ia ai mo le silafia le mamalu o le tātou atunu, o le tātou osi taulanga o le ne Afiafi, ia po le sunga fo i le whawhengainga o le atapena ina, ia se fe au whaleanganga mo tātou, ia o le sunga Henry Putau, ia o le EFKS Wainiwa Mata i Wellington. Ia o le tātou tofi lea mo le nei Afiafi, ia manatu, ia o le a tātou le liu atu i le tātou ofisa autu, ia mo nisi o pesenga whaaleanganga, ia tā pena ina ailo loto, ia mese foi o tātou langona, ia wale whamoe moe o le nei Afiafi ala le tātou sauninga loto, usi mai mala lau mai moa. Yes,
Samoa le atunu pele matunu I fafo fa malo le tautai le nei aso ai o maia o le atatou Tapuaiga atu I le atua ua fai atu nei mea ia te outou I nei outou maua le manuia ia te au e maua outou le puapua I le lololangi ai outou loto te tele ua o manu malo I le lalolangi o le tatalo mo le anganga paia le tuae lo matou tamalofa o matou atu I laua fio le nei afiafi I le mae o wheau mangaluenga o le nei aso e whaafoi atu le viinga ma le whaafitai I laua fio pangalea e mo mia I matou le fisosoani lo lava ngang pa ia a wina mai a fio mai oilo matou atua e ala lo lava ngang pa ia fa mana ina le nei sauninga na ia mawalunga lava se vi inga mo oi o le matou tatalo lea e ala atu ia Yesu Keriso lo matou ri ma lo matou faule totas amen. La tatou pese atu I le atua I lona viinga e lua sifulu ma le lua.
le faitauina o le tuspaia. Tusi filfilia mai le whengainga tuai. Tusi le perfetta o Danielu lo le matau po sfultasi. O te faitauina mai le fau po e fast fulu. Te ia whangata mai le fau po e fast fulu ma lima. Danielu matau po sfulu matasi. O te faitauina mai le fau po e fast fulu. Whangata mai le fau po e fast fulu ma le lima. O fionga pa ia nei o lo tātou o tua. A o iona pōle I unga. Ona si atu le ia te ia o le taua e le tupu o le tui tonga. E peise a whaona o so atu ia te ia o le tupu o le tui mātū ma kariota. Ma e o tia tia I solfanua. A toa ma waa e tele. Na te o atu fo inu. Ma lo lofi iai. Ma ui ane ai. E o atu fo I o ia I le nuu mātang o fie. E whao matia fo I nu e tele. A e saona I lona lima o nu ia. O e toma, ma moapi, a toa mai e ua sili le whanau ngā amoni. Nā te whao atu lona lima I nu, e le sao fo I le nu o ai kopito. A e pule o ia I o loa, o auro, ma ario, a toa ma mea mātang o fia uma o ai kopito. E muri atu fo I a te ia o li pua ma Etiope. A o tala mai sa sae, ma le tū I mātū e atu vale ai o ia. Nā alu atu ai lea o ia ma le ita tele, ia whao matia ma whasiotia tangata e tō tele. Nā te whātuina whale ia o lona maota I le vāo sami, I le maunga mātang o fie ma le paia. Ai o atu I lona I unga, e lei foi se tasi e soani I a te ia. Ia whamanu ia tele mai le tua, I tātou whalongo, e whaitawina o ana fionga pa ia. Ma ia tuma watu I a te ia lona lava vi inga, nei mai o I le whavavau lava. Amen. O le launga, I le swafa mamalu le tua le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le amaua le matua le launga, ma le tusi whaitau le nei aso. Tani elu e lonu tā upo e se fulu ma le tasi. A lona whai upo e fast fulu. O te toi whaitau ina, e whaima matua. A o I una pō o le unga. Ona si atu lea ia te ia o le taua, e le tupu o le tui tonga. E peo se a whao na roso atu ia te ia o le tupu o le tui mātū ma kawiota. Ma e o te le solofanua, a toa ma waa e tele, na te o atu fo inu, ma lolofi iai, ma ui ane ai. O le manatu au tu o le nei aso, e tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso le kāresia, e whapea, waa o taua, ships of war. E ese tā ua o waa, I le soifua ma le ola tātou tangata Samoa. E sa ili ele tau singo a inga, I waa whangota. O waa te telefoi, tātou te whemala ngai ai I le vāo polu ma le motu tele se la whai. E leo leo ina whai o tātou tua o I waa. Ui ai lātou me to tia whapitoa. A wāle tau singa ma puipuinga o le tātou sanga le mū. O le tātou māsani foi. I teimi o le tūtō tasi. E halo tātou waa. Ai mai se o fautasi e wā se sāringa mālo. Ai a se fiafianga mō tātou tangata. I le whamanatu ina o le aso tāua o le tātou saolotonga. Ai ui e ia mtāwhai o le lei. Me whai o le whaunga ina ia tātou waa po waa lalo. E re whape nāse vai. I waa i le tusi o tuaile nei aso. O le whaunga ina waa
moni tūlanga le lei. Ai ua whaongaina mo le tauina o taua. Ua whaatusaina wa o taua e peo sea whaala na sau. Malona malosi whaatasi ma kariota ma e o tia so le whanua. O le vaanga leo le ta upu e se fuluma tasi o le tusi a tani elu. O le whaeunga leo se whaelinga na iloa e tani elu. O se whaelinga i le tau o ni malo te tele to o lua. O whape nauna awe i eile whasinonga i le tu i tonga ma le tu i mātū. E manatu nisi o lau so le tuspa ia. O se perfetanga i mea o loto tupu i le teimi na tusia i le tusi o tani elu. O lono winga. E peo se ripoti o lo tau moli mai i se ofisa whaasala lau. O le tupu li tu i tonga, o le tupu lea o le malo ai kopito. A o le tupu i mātū lea e whaasino e le whaongaina o ana waa o taua. Whamai o se whiri numera tasi o Israelu ma le nuu o lea tua. O Anitioka Epifane. E umi se whaamatalanga. Ai o Anitioka Epifane o se taitai na pito sili o na sauwā i nona tūlai mai i le sentui e lua. Au lei whanau mai lo tātua li. Na ia whaatafu na ina fo i Jerusalema ma whape nā o na whaasauwā ina le nuu o le tua ma o si taulanga i atua whaapau i le maru. O whea na i uai lana mai a. E peo na iele perfetanga i le whai upa munmule a tātou tusi whai tau whamai e whano lava e au noa ma se tasi e wsoasoani ia te ia. Maro wha manatu mai le perfeta po lea lava le fia malosi ma le fia pule sa wā o taitai ma tupu i nao na aso. E lei lava se tasi e siri atu lo le atua le tupu siri o le langi ma le lalo langi. E ngata le malosi ma le fia pule lo tangata a wā e pule au le atua. Po le a foi le tele o va o taua po le matau tia ma le tele o au penga tau ma fita tau. E le whaatu salia e le malosi o le mana ma le siri ese o le atua soifua. Samoa e maatu nui fafo. Fa malo le tautai le yaso i o feiva masani. Ai mai se le Tapuaiga nei o tātou mātua i maota malawa. O le tātou malosi ma le tātou lafitanga i a whā o le atua soifua lea. E tali tonu e tele taua. Tele le tau whaleanga ma le vai masei. O whawhitauri ese o lo whengai ma lo tātou watu nu. E tele Antioka Epifane o lo whai ma whawhitauri tonu ainga nu ma le kālesia. E o foi o tātou tangata tai tō tasi i mawhauwhaunga o tātou loto ma nganga. Au whamanatu o le tala le lei awa tātou te atu vale i le fau mai o fili ese o le neila lo langi. Ai a mau pere to vai o le tātou whātua tua. Ma tātou sa ili pere i le atua soifua mo le malosi ma le mawhai. Tātou te enai pe awanga vale a le nei o langa. Ai mai se o va o taua ese o lo sa ilia lo tātou to i lalo. E pe ona whaamuta ina le atua soifua le malosi o Anitioka Epifane. Manana fau vale ia te ia malona nu. E whape nao na whamaoni le lofo le atua ia i tātou. Ua ta ua o lana whanau. E ala ia Yesu Keriso lo nalo pele to tas. A wā o le fio mai o Yesu. O le fio mai o le tātou va o taua whale anganga. Mai le atua lo tātou te maa. Tātou te whaalongo lango ia te ia. I teime o le mautonu.
ma le atu vale o tātou lotu. I pe au whawhati le soifua ma le ola i aso whaiso. O lona maliu, ma lona toi tū manu mālo ma le oti ma le tūnga mau. O le whailonga manino le wha maoni o ana polo inga mo tangata whātua tua uma. E nā te le tu una i tātou, e nā te lawe ina i tātou, ma vea o ia ma whaola ia i tātou, i taua uma, o le soifua ma le ola nei. O lo ia i tātou le e kālesia ma tangata whātua tua uma lona nganga. Tātou te mau aile mauti noa i lona tale le lei mo i tātou i tu atu o pua ngāo le nei ola. O lo ia i lona manuia e a mata nei māsu uma a e o i le whaavavau o le ola lava lea e whaavavau. Whetalai Jesu e maua o tau e le pua ngā i le lalulangi. A i o tau loto te tele o au manu mālo i le lalulangi. Samoa ia manuia malo longa o le nei Afiafi. Malutia lo o tau soifua na ia manuia feiva o totoe o le nei vai aso. Shalom ono Yesu. Amene. O la tātou wifo ma te tālo i luma o le atua. Tālo le whaapitai, tātou whātou e senga, ma mori atu nisi o tātou manao. Tātou wifo ma te tālo. Le atua tolu tasi pai ae, le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. E tolu perisona o la ufio, a e tasi lava oe, ua iloa ai e le lalolangi atoa. O le atua oe o malo, o le atua o ngangana, o le atua o atunou, ma le atua o tangata umalava. O wana e whaia le langi, ma le lalolangi, ma le ao me umalava o iai. Na e whaia le tangata, o le paleli o lau ngā luenga, e a vea, ma tausi mea o lau fuafuanga. E awa i le tangata, o na vivi atu ma whanene ina, ma whamanuina les, ma malu ma lau sili esi. Ai ai le nei Afiafi. Wa afe atu lau watunou. He o mātou sula le alofa ma le anga le lei o la ufio. A wana mātou afe atu le tai au na e whetalai mai mo i mātou. Ia mātou folau ma le whātua tua. O lea wa ifo le aso wa mau atu lo na mana mala mau sau le pong sa. Wa e fo i whanua, po launga ma whaiva, alo filima sa whia ngai malo atunu. I wala wina ese, o tā leni maanga waa. Wa e te tofi ma e whau penga ina iai tangata taito tasi. Le atua wa whamalo whapitai. O walau pule leo to te tele. Wa e manui ai, ma ua mafuta ai tu tonu a inga lo watunu. E ui ai na whita ma whaingatala o le nei aso i puafuanga. O lava singa ma ngā luenga sa whenga iai. A e sa e whetalai mātou te wholau ma le whātua tua lea wālai. O na mātou mapuane, ma le manuia i tu tonu o mātou a inga. Le atua lo mātou ta mā, mātou te whaapitai la o fio, a wā lo manuia, lo atunu. Ai mai se lava i la wau whai ngā luenga te tofi. O e ua whai maipu ma wā lau ngā luenga e wha lau tele. Ma tau pēr lau whinangalo ina ia tupu maola. Ma susuru lau tala le lei le nei la lolangi atoa. E au fiai ma o mātou tangata. Pāpitai le atua, lo lātou soifua au auna, lo lātou no piai,
Ma maota le malu ai tu tonu o nuu mafioanga. Ona o lau pinangalo. Whaafitai o lo manuia, le ao lau lo watunu. Mai lava i ona ao, se i ao lava, i se o pātu a whanau mai le nei larangi. Le atua lo mātou te mātou te whaafitai, ona o le tāuranga na e saunia. I lau lava alo pele o Iesu na e fuai mai le larangi. Na soifua maola ma le tangata, na whasa tauroina, na maliu matanumia, ai na toi tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. O le whailonga o le whaato atoina, o le alofa sili o la wapio le atua. Tau ia ina ia mātou la ngona. Tau ia ina ia talia i o mātou loto, ma ia mātou salamo. Ia mawhai ai o na maua so mātou wamanoa, e sao whangātu ai le malo wa umana tāpena, e ala i lona soifua na manu malo mai ai. Le atua lo mātou tamā. E telea upu i o mātou ngutu. Telea lo mātou fia vivi ia te oe, tau la o fio marosi siliese. Ai pangalawa le ali ie o i mātou lava, o tangata wang sala i o luma. O le ato toa o mātou winga whalia. O mātou le whaia, le fina ngalo la o fio, a o whaia pēa o mātou roto. O mātou manatu, mātou te tuai le leanga inisi o mātou uso a tangata. A o mātou whapeifo ia i mātou lava, o i mātou tangata, o sili o na ato toa na le lei. Le li elo mātou o tua, e le ai lava se vai panoa lo mātou wola, e te le sila fia. O mātou la ngona lo mātou whātau waa. O ai ai mātou le ali ie, o ai alofa mai ai. Mai au mai ale whaolatanga mo i mātou. Au lo mātou whaia pēa, me sili o na māta ngai lumo la o fio. Le atu ai lo mātou tamā. O oi lava, nga e au mai alo walo Yesu Kiriso. Na ia sabali le ala māta ngā e tau atu i le sātauro. Na whātau tauina, na whasi o tia, na maliu ai, na tanu mia i le tūnga mau. O tanu mia whaatasi ai mo mātou leanga le ali ie. O toe soifua manu malo le whamoe moe, ia ola le tangata ang sala. O la mātou te talo lea. A vea ia se matau o le toto lea o Yesu. Sau ina ai lo mātou ola māta ngāma le ola ele lea. Ai whafo wina se māputanga ma oe lo mātou atua. Ina ia mau ai so mātou no fuanga. I lo mālo e whāwawau. O mātou te talo. O ia mātou o iai o ia te oe upo le ola. O le mātou te talo whamanuia Samoa lo mātou atinu. Whamanuia le au whai ngā luenga tutofi a la ua fio i so se whata whai kaulanga. Ia whatupu pēa le malosi ma ia whatumu la lato utu i le nganga o la ua fio. A wale lato ngā luenga tā la ina ia tupu maola ola i tutonu o lo atunu. Mātou te talo ia whamanuia le whainga māloa Samoa. Ma iona taitai, ma iao se iao lava i se uau pito i titi. Whamanuia lo lātou whenga iai, ma le taita inga o le mālo, ia maua so lātou manatu. Ia taitai le ami o tonu, ia ave ese, le fitu iai, ma le tau whaleanga. A ia maua pēa le nganga o la wafio. E ngāruru e ai a wāse manuia,
o lo atu no o Samoa. Ia o mātou te talo ia le atua lo mātou te mā. Mātou to e manatua whamanuia le ngā luenga. Ale nei ofisa whāsala lau. Wa awala tu ai le tala le leia la o fio I tue fio le lalolangi. Ia manuia ma ia maua pea o lātou manatu a wala lātou ngā luenga tautua. O te talo ia ua mātou manatua. Whātasi ai ma le tatalo o I le loto le tangata lava ia le ali ie. Ua mātou uofo ina atu whātasi I luma o la o fio. Ina ia whaia tau lava o lauwhina ngalo. A e tu o mātou loto e ala ia Yesu lo mātou li I malo mātou whaola. Amen. O le atatu pe pese I le pese lua se lau lua sefulu ma le tolu.
le tatalo whaamanuia. Ala manuia ma le file mua o le atua le tamā. Le alofa sirisiri ese o Yesu ke viso. Maafutanga ma lau lava nganga pa ia. Ia lunga lau e kāresia o au ma Samoa umo i le lalolangi. Nei ma se yo lava i le whaavavau lava. Amene.
manatu a te langi le fitu tali matangi. Le fōua manava mai le tala le leia le tua e ala lana au auna. Tātou o si taulanga o le nea Afiafi. Ia le sunga i le whawhengainga ia henu i putau. O le ka le sia e whakasa waini ua mata. I le pūlenga... Pūlenga laumua o Aotearoa. Laumua o Aotearoa. Whamaruru atu. Pūlenga laumua o Aotearoa. Kau mawhau le upupālangi au le... O le laumua o Aotearoa. Pūlenga laumua o Aotearoa. Ia po le Wellington e wailoa i le... Ele to telo le tātou o tunu. Ia whaleo lo mātou anga whawhteitele i lau sunga le whawhengainga. Ia le ngata i le whiautau mori o le talelei. Ia le ngata foilea. Ia o talo talonga. Whanono ngā manu. Ia wani manuia o si o tātou o tunu i Samoa nei. Ia whapea fo ia na tama whanau o loo salalau i so se tafol nei lalo langi. Ia sanga utupupu mai langi le utu whaaleanganga i lau sunga le whawhengainga. Ia le ngata fo ilea ia whaatele pe mea alofa o le tino o le mawhauwhau malanganga. Ia walawa le ngālulu e le ngālue ngā le atua. Mawalo so i fua lau le tino. Ia wafo le nei vai tau whianga i fo i mawalaunga se ese. Le ngata fo ilea ia Tapuaiga le whalitua ma le nofo alo ma le ainga. Le ngata fo ilea ao le ao telo tātou e kālesia i waini ua mata. Ia mai le au whainga luenga o tapa au ma ainga. Nofo a tiakono ma le lolo le kālesia se o nei whanau. Ia whaamalo atu lava le Tapuai. Ia o whaiva le sunga le whaafengainga mo le tātou taulanga osi o le ne Afiafi. Le ngata fo ilea le whaangaloina. Tapuaiga le sunga le toiina. Whatutuli ma le whalitua. Ia ma le loa loa. O le whainga luenga tofia le tua i whaafengainga ma whalitua. Ma nofo e kālesia. O le tātou pūlenga o le lau mua o Aotearoa. Ia o lo ngafa ma tātou whainga lotu le ne vai aso. Ia whamalo atu le tātou Paul Kalame le Suluaulama. Ia mo whaatinonga o le ne aso e hala le tātou Tapuaiga. Ia. Moli volenga whaafitai i le leo waa filfilia. Sunga fo iawa o sa tapeneina le laungaina o i le whaitauina o le tuspa ia whatase fo i ma le talo sanga molia. Ia ua mātango fia e whamoe moe o le fo i Afiafi. Ia o le tātou toeanga i atu le tātou ofisau tu. Mo nisi o tātou whaasilsilanga, whaalinga. Ia ua nofu si le fia no malu o le tātou o tunu. Whaasalalonga o le tuumalo o ta whaiofi lolo matawama maliko tamai. O le potala o Samoa o le ele malie i vai. O le maa e whaafuai ngalu
E loa I le vai luanga o le tai. Wa o Samoa o le niu tui. O le waalama e whaau fingata. O le samiloloto. E le so ona whangota. Sangole ngole ia I se tautai. Tulou na ia. Tulou na ia le pa ia o ainga ma lātou tama. O tama fo'i ma o lātou ainga. Leu so ngā pule matumua. E tō au ma lātaua. Ainga I le tai ma le va'a o whanoti. Tulona le pa ia I taitaio e kānesia. Le pa ia I lau whaingaluenga totofia le atua. O lo tala whaauto I tā whauma o Samoa. E no manu aua Samoa. Suluaulama. Ai mātou te whaapoi li lia, e pei o le whatalinga I le lofisa o le tupu. Awala le mafuali I lau whaasausaunga Tapuaiga Samoa. Awa, o oio le whala tala, mai leone sao le tui manua, se ia suni I tini, e tupua mamaota na tauilo ai manu o malo. Ai mātou te whaasila atu I le ama ma le whaalo alo tele. Le vala upa ia le atua. I lona finangalo ma lana pule whaito atasi. Le tuua o le malo. Elo mātou uso, a o le tuangane pele, le tamā, le fionga ia ta whaiufi, lolo matawama maliko tamai. Le tuua o le malo, elo mātou tamā, le uso, a o le tuangane pele, le fionga ia ta whaiufi, lolo matawama, maliko tamai. O le ua malolo, manu malo, mai le tofi o le te akono toi ina, na se e iai, awa le matangaruenga malua, I le kālesia whapotpotonga, Congregational Samoa. O le fo'i, sa whiriwhiria e tautua ma avea, ma pule a onga, I lau mua ese o a onga le malo. O lea ua silu lana pelu, wa e fo'i le langi le whatamaswali inga, mai le whawhao whita, ma to'atu ngāo le tino, ma le o langa nei. Ao tautuai mo le ainga, no o, le malo, ai maise o le kālesia, a wā le atua, malona finangalo. Ua pong sa inei le nuu, awa wato le temu, ta fea le tau ofe I fongaa, awa le mali toa, o le tapa au fasina. O le to lava foi le o le temu, ma le ta fea o le tau ofe, I vai alofa ma pai tui tui.
Awa ila ua o tama to e tau whanua ia te lea maluau. Walangi ai nei fo'i fale ula ma to'o a mea e susua yalo le mali e toa ia se upule no ia li'i ma taunganga. O le langi fo'i lea o wau tu moa e a whiai maupu. Ia niu le vaea matui maunga po. Tulona fo'i le usui o le fono. Awa le tapunuu ia le atufale ma motunuu ma le tangata fou. O le usui a lava fo'i le o le fono i le mamalu o le fale tolu. Ua ngā ul sa ai nei fo'i sa tuala o le ainga whaalangilangi. O le langi la lea o Tapuaiga ma mata ili ili. A wala fifio ai ono ma le au pepe. Tulauna le langi o fonga le polo. Mutia tai ma fatusama. E a fifio ai le maopuo na whanua. Le tapau fasina ma le tauso. Tulauna fo'i le usui o le fono i malaitia ma fale seu e lala ta iai ape ma le matua ia tau au vea. A o se usu ngā fono fo'i i le fale fitu ma lo fale fasi to'o. Tulou na lama. O na to sauninga o le amatalia i le asolulu a sotolu o au kuso i lona sauninga fale ainga e le tulai tolu i le Afiafi i le malu e whakasa i fale ula. A mai alon sauninga fale ainga o na mapu atu leo lo na sai lo na ainga i vai alofa. Mo leo leonga o le po mato fai. O le itula e se fulu i le tae ao. O le aso tofi fao au kuso. O le awhai ai lo na sauninga tau mawai. I le malu e whakasai fale ula. O lanai kalesia sa a pelepelea. Whaasasango ma whamemelo i aila na tautua. A o soifua. A mai a lea. Na lango mawai lea ilo na oli sanga tu mau. Ilona a inga i vai alofa. I fale ulalama. Talo fai. E ua mumutu vanu ma le ala o le la. Ua le sua fo i le vai sa fai ma faola totonga. Mo i matou i aso vevela. Ua ngautila le la fola o le vaa. Sa o tiwai o ngā sami loloto. E le tai e. Ua sua o. E le ngā lue. Ua le fatisi sena. A ua fati toto. Ina ua fa ia oe le tama. Sa tu i matangiolo. A fai e mo watu i le tino. E le ngalo lava oe i loto manganga. Awa sa fai oe malau pola o le whaiva o taitatau.
a o se tunuma foi na momoe ia iau o le sasanga pe a tapula o whaiva whale tala lele. O oe foi o le puna mai sa samo iai le utunga tau whaafuanga lalo vaua. O e sa tuli tuli matangau so latou ai wā se manuia o ainga ma Samoa. O e foi na whai mawhetu popula e tai ala ma tai folau le ainga. O upo le atono o le maliu ma le oti o le ala lea i le whau. Ai o le talitonunga mau mau tutua le o kewesiano whātua tua. O le oti, o lo tātou whai totoa lea i le no moni, ma le ola e whāwawau. Le au auna le le ie, o lo whale atuia, i le mātango fie o lo wali. Sainia le nei whasala launga, e tu sitala livi tavae, ai o lupo vai alofa tavae, tu umayalu e peru laiseni, tu sitala mai fea ata, su e malo murivai ngā seata aso, le atupule mika sola male malo asa, Rebecca si poima le aliee, Tiana ta ele, le tina lo to whāwau vau, o le atufale langolasi tawai, male whanau, male ainga poto poto. Ya, tau na mai se le nganga o le tua. Le tina ma le whanau, se peo ainga, o mai masani, yo na o le wala o le tua, i le nei vai tau. Whama whanwhanaina le nganga, yo na o le pai mai o le wala au pa ia le li. Ya o le tātou por kalame whaanga solo le Afiafi, o le Samoa tau longolongo, o le aso ai, ya ona le iskako soal pule. Ya. Tātou soal pule, o le silfia e paanga tātou ala ata o le Whakasa TV, televisi lo ainga, o le le tātou soal pule le pole nei, ia male asfaraile. E manatu fo i mo le vai aso fo, o na o lo fai malanga atu le taitai fo no le vai anga whaapu fai, ia inisi o fai ngā malanga le malo ia tunu e mau. Ai mau mai pele ona sai a tonu fo ia ngal nei vai tau e ma wasai el tatou por kalame so al pule ia se to taliu mai le fai ngā malanga le tai fono ia ona fa wau le tatou por kalame so al pule ai o le afo le valu le tatou por kalame le sisinga fu. Ya. Fa fi fianga lo no sulto sanga e ho ta pena le fa fi fianga mo lau mai moanga le tātou wala ata ia awa fo i le lau mai moanga le Afiafi ia ma whaasolo atu ai ia kawa atu ai le teimu le tātou soal pule ia ona whai watu le i se ati tifanga uta pena fo i lau wala ata le Whakasa TV langolango ina le tātou kampania le PSL ia o le por kalame whaata otol na le Afiafi ia whaaftai tele mawhita mai le tātou por kalame le Afiafi o le ein tātou lo whaanga ina o fai foi se va piapi ma pisi tato po kala me Suluaulama ai ore pole as faraile
ia o tātou whainga alo whaanga whi mō le tai, mō le sili whia lau tele le tātou tunu. Tātou ngā le songa le mū, pēr whapē le ua ngā i whale. Ia le ngata fo i lea o whaatinonga le nei pō i whia mga luenga la whenga iai la tau ngā lulue. Ia vai lau saonga le mū, whai mai ngusinga kofe, whaamawhana whana i le pō. Ia o lātou fo i wa sa au ne malolo le nea Afiafi manuia tele. Whaasausanga le nea Afiafi, o lo tutoe. Ia au mai plea nganga pe a whai malolonga. Ia ina ia whaafo i siere maris fo. Ia wa fo i la so fo o lo o whaatalitali mai o na whea mga ruenga. Manuia tele le Afiafi mwhaasausanga, si o tātou atunu pele. Ia, ole tau lunga lana o tātou Suluaulama le Afiafi, wha leo pele ngang whaafitai. Ia, ilo tau tali eina pēo mā tangata i maota malawa. Ia, ole a fwoi sa mātou wanga ua le tau tamali i lau whaafonga ma lau silasila le nei vāenga le Afiafi. Ia, mā lua ve whale i lau whinangalo. Ia, matua tulawa i nai mā ngalo ai fwoi se whale tonu. Ia, ole au nanga lau e whakasa TV. Tātou toi wheiloa i le tūlai lima i le Afiafi a tai au mo sesi whaapoponga o le Suluaulama. Ai mo le terminei ia manuia tele malo longa o le Afiafi, tō whāsau i fua.